Passaddhanti ဆိုတာ ဘေးရန်အပူငြိမ်းကြောင်း တရားကောင်းပါ။ လောကမှာ ဘေးရန်အပူတွေမှန်သမျှဟာ လောဘ၊ ဒေါသ၊ မောဟက မြစ်ဖျားခံလာကြတာဖြစ်တယ်။ ရတနာသုံးပါးဆိုတာ အဲ့ဒီလောဘ၊ ဒေါသ၊ မောဟစတဲ့ ကိလေသာအပူခပ်သိမ်းကို လုံးဝအရှင်ပယ်ပြီးခါမှ၊ အနိုင်ယူပြီးခါမှ၊ ဘယ်သောအခါမှ ပြန်မဖြစ်ရအောင် ပယ်ပြီးခါမှ ရတနာအဖြစ် ရောက်ရှိလာခဲ့ကြတာဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့် အပူငြိမ်းတဲ့ရတနာသုံးပါးကို အာရုံပြုပြီးတော့ ရွတ်ဆိုပွားများ နှလုံးသွင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာလည်းပဲ အပူဘေးရန်မျိုးစုံ ငြိမ်းကြပါတယ်။ Upaddhatanti ဆိုတာဟာ ရတနာသုံးပါးရဲ့ ဂုဏ်ကျေးဇူးတွေကို အဓိကထားပြီးတော့ ဖော်ပြထားတဲ့တရားဖြစ်တယ်။ ရတနာသုံးပါးရဲ့ဂုဏ်ကို အာရုံပြုကြတယ်ဆိုတာ မိမိသဏ္ဍာန်မှာ အရှိန်အဝါကင်းမဲ့ပြီးတော့ အပူမျိုးစုံတွေကို ဖန်တီးပေးတဲ့ လောဘ၊ ဒေါသ၊ မောဟတွေကို ဖယ်ရှားပြီးတော့ အရှိန်အဝါကြီးမားတဲ့ တရားစွမ်းအားများကို အစားသွင်းပေးခြင်းလည်းဖြစ်တယ်။ ဘေးရန်အပူမျိုးစုံ ဖန်တီးပေးတဲ့ လောဘ၊ ဒေါသ၊ မောဟတွေနဲ့ စိတ်ကို အနည်းဆုံး ခပ်ခွာခွာ ခွာပေးခြင်းလည်းဖြစ်ပါတယ်။ အရှိန်အဝါကြီးမားတဲ့ ရတနာစွမ်းအားတွေကို အာရုံပြုပြီးတော့ ကိုယ်သဏ္ဍာန်မှာ အရှိန်အဝါကြီးမားတဲ့ တန်ခိုးစွမ်းအားသတ္တိပြည့်ဝတဲ့ စိတ်ကောင်းစွမ်းအားကောင်းတွေကို ဖြည့်သွင်းပေးတာလည်းဖြစ်တယ်။ အားကိုးစရာဆိုတာ ကြောင်းကျိုးဆက်သွယ်နည်းနဲ့ သုံးမျိုးရှိပါတယ်။ တစ်က မှီခိုရာအားကိုးစရာတဲ့။ ရတနာသုံးပါးနဲ့ ရတနာသုံးပါးကြောင့် အရည်အသွေးတောက်ပြောင်နေကြတဲ့ သူတော်ကောင်းတွေ ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာ မှီခိုရာအားကိုးစရာဖြစ်ပါတယ်။ မှီခိုရာအားကိုးစရာက မြစ်ထဲချောင်းထဲ တွင်းထဲကန်ထဲမှာရှိတဲ့ ရေချိုရေကောင်းတွေနဲ့တူပါတယ်။ နှစ်က မှီခိုတတ် မှီခိုနိုင်သောအားကိုးစရာ။ အရည်အချင်းရှိတဲ့မိမိကိုပြောတာပါ။ အရည်အချင်းရှိတဲ့မိမိဆိုတာ တစ် သဒ္ဓါတရားရှိရမယ်။ အစွမ်းသတ္တိပြည့်ဝတဲ့ ရတနာသုံးပါးနဲ့ ရတနာသုံးပါးအင်အားကို ယုံကြည်လက်ခံရမယ်။ ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်တယ်ခေါ်ဆိုရတဲ့ ကိုယ့်အစွမ်းကိုလည်း ကိုယ်ယုံကြည်လက်ခံရမယ်။ သူက စိတ်ကိုသန့်စင်ပြီးတော့ပေးပါတယ်။ နှစ်က ကျန်းမာရေးကောင်းရမယ်။ သုံးက ရိုးသားဖြောင့်မတ် စိတ်ဓာတ်ဖြူစင်ရမယ်။ လေးက မိမိရဲ့လုံ့လဝီရိယကို စွမ်းအားတွေပေါ်လာအောင် နည်းမှန်လမ်းမှန်စနစ်မှန်အားဖြင့် ကြိုးစားအားထုတ်နိုင်စွမ်းရှိရမယ်။ ငါးက အရှိကိုအရှိအတိုင်း ကြည့်ရှုသုံးသပ်ဆုံးဖြတ်နိုင်သော သမ္မာဒိဋ္ဌိစစ်စစ်ဖြစ်တဲ့ အသိဉာဏ်ပညာရှိရမယ်။ အဲ့ဒါက မှီခိုတတ် မှီခိုနိုင်သောအားကိုးစရာ။ သူက မြစ်ထဲချောင်းထဲ တွင်းထဲကန်ထဲမှာရှိတဲ့ ရေချိုရေကောင်းတွေ ကိုယ့်အိမ်ကိုယ့်နေရာ ရောက်ရှိလာအောင် အိုးတွေနဲ့ခပ်ယူတာနဲ့တူတယ်။ ပုံးနဲ့ခပ်ယူတာနဲ့လည်းတူတယ်။ ပိုက်လိုင်းနဲ့သွယ်ပြီးတော့ယူတာနဲ့လည်းတူပါတယ်။ သုံးက မှီခိုလိုက်လို့ရလာသောအားကိုးစရာ။ ကိုယ့်သဏ္ဍာန်မှာရောက်ရှိလာသော ကောင်းမှုတရားများကိုပြောတာပါ။ အရည်အချင်းရှိသလောက် ကိုယ့်သဏ္ဍာန်မှာ စွမ်းအားတွေ အရည်အသွေးတွေဆိုတာဟာ ရောက်လာရစမြဲပါ။ မှီခိုလိုက်လို့ရလာသောအားကိုးစရာဖြစ်တဲ့ တရားစွမ်းအားတွေဆိုတာ မြစ်ထဲချောင်းထဲ တွင်းထဲကန်ထဲမှာရှိတဲ့ ရေချိုရေကောင်းတွေကို အိုးနဲ့ပုံးနဲ့ခပ်ယူလိုက်တဲ့အခါ၊ ပိုက်လိုင်းနဲ့သွယ်ယူလိုက်တဲ့အခါ ကိုယ့်အိမ်ကိုယ့်နေရာကို ရေချိုရေကောင်းတွေ ရောက်ရှိလာတာနဲ့တူပါတယ်။ တကယ်အားကိုးစရာစစ်စစ်က ကိုယ့်သဏ္ဍာန်မှာရောက်ရှိလာတဲ့ အင်အားကောင်းသာ တကယ်အားကိုးရာပါ။ ဒီအားကိုးရာတွေ ဘယ်ကရတုံးဆိုတော့ အရည်အချင်းရှိတဲ့ မိမိအစွမ်းကြောင့်ပဲ ရတာပါ။ မိမိက ဘာဖြစ်လို့ အရည်အချင်းရှိတုံးဆိုတော့ ရတနာသုံးပါးစတဲ့ အမီကောင်းတွေကို မှီခိုခွင့်ရတဲ့ကြောင့် အရည်အချင်းရှိတာပါ။ ဒါကြောင့် ရတနာသုံးပါးနဲ့ ဆက်စပ်လာရင် နှစ်နှစ်ခြိုက်ခြိုက် လေးလေးနက်နက် သက်ဝင်ယုံကြည်တဲ့ သတ္တာအားလည်း ကောင်းဖို့လိုလိမ့်မယ်။ အရှိကို အရှိအတိုင်း ကြည့်ရှုသုံးသပ် ဆုံးဖြတ်နိုင်တဲ့ သမ္မာဒိဋ္ဌိစစ်စစ်ဖြစ်တဲ့ အသိပညာရှိဖို့လည်း လိုမှာပါ။ ဒါကြောင့် ဥပ္ပါဒသန္တိကို ရွတ်ဆိုတဲ့အခါ၊ ပွားများတဲ့အခါ၊ နာယူတဲ့အခါ ယုံယုံကြည်ကြည် စူးစူးစိုက်စိုက်နဲ့ ကိုယ့်ရဲ့နှလုံးအိမ်၊ ကိုယ့်သဏ္ဌာန်၊ ကိုယ့်စိတ်မှာ စွမ်းအားတွေ၊ ဓာတ်တွေ ကူးစက်ပြီးတော့ ရောက်ရှိလာအောင် လေးလေးနက်နက် အာရုံပြုကြရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့် အာရုံပြုကြမယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suduṭṭhassa ayaṃ dhammo lokadhassina desito, mahāsantikaro loke sabbasampattidāyako. Sabbupadduppasamano bhūtagyakkhanivāraṇo, akālamhesu samano sokarogavināsano, parājakapamaddano rañño vijayavaḍḍhano, sabbanīṭṭhaharo santo dhammaṃ vakkhāmi buddhato. Vatthuttayassa yo yattha saṃvaṇṇeti guṇuttame, tassa tattha sukhāroyyā sotthiyā hontu sabbadā. Taṇhaṅkaro mahāvīro sabbalokānukampako, vandāsaṃsāragamano sabbakāmadato sadā. Sabbabhibhū sabbavidū sabbadevagaruttamo, sabbāsavaparikkhiṇo sadā sotthiṃ karotu no. Varalakkhaṇasampanno medhaṅkaro mahāmuni, jutindharo mahāsiri suvaṇṇagirisannibho, diṭṭharūpo mahākāyo mahānātho mahabbalo, mahākāruṇiko satthā mahāsantiṃ karotu no. Mahāmohadamaṃ hantvā yo nātho saraṇaṅkaro, devādevamanussānaṃ lokānañca hitaṅkaro, brahmapāpabhirujjhito niccoḍaparimaṇḍalo, niccoḍapekkhabhiṃbuddho sadā sotthiṃ karotu no. Asītiratanuppeto dīpaṅkaro mahāmuni, pabhāni dhavatī tassa ṭhāne dvādasayojane, vassasatasahassāni datvā loke vināyako, lokālokakaro satthā sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītihaṭṭhuppeto koṇḍañño nāma nāyako, sabbadhammehi asamo sabbapāramītāgamo, vassasatasahassāni āyu tassa mahesino, moccetu so sabbabhayā sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītiratanāni issukatto jutindharo, maṅgalo nāma sambuddho navuttisahassayugo, chabbaṇṇaraṃsiyo tassa sahassalokadhātuyo, harantā tattha sātinti, etadvutthiṃ karotu no. Navuti ratanubhedo sumano nāma nāyako, kiñcanācalasaṅkhāto navuti sahassāyuko, upeto buddhaguṇehi sabbasattahidesako, karotu no mahāsantiṃ ārogyañca sukhaṃ sadā. Asīti ratanubhedo saṭṭhisahassāyuko, revato nāma sambuddho sabbalokuttaro muni, tassa sarīre nibbattā pabhāmālā anuttarā, bhaṇantā yojane niccaṃ sadā sotthiṃ karotu no. Sobhito nāma sambuddho navutisahassāyuko, saṃsārasāgare satte bahū moceti dukkhato, aṭṭhapaññāsa ratanaṃ issukutto mahāmuni, obhāseti disā sabbā sadā sotthiṃ karotu no. Anomadassī sambuddho tejassi dūratikkamo, aṭṭhapaññāsa ratano obhāsento sadevake, nibbānapāpako loke vassasatasahassāyu, karotu no mahāsantiṃ sukhitā ca mayaṃ sadā. Padumo nāma sambuddho lokajeṭṭho narāsabho, aṭṭhapaññāsa ratano ādi sova virocati, vassasatasahassāni āyu tassa mahesino, sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsīti ratanubhedo nārado sabbakāmatthato, nirantaraṃ divārattiṃ yojanaṃ bharati pabhā, navuti vassasahassāni datvā loke vināyako, moceti dukkhato satte sopi sotthiṃ karotu no. Aṭṭhapaññāsa ratano padumuttaro mahāmuni, tassa pākāratikālanti bharanti dvādasa yojane, vassasatasahassāni datvā loke matandito, moceti bandhanā satte sopi pāletu no sadā. Aṭṭhāsīti ratanāni issukutto mahāmuni, sumedho nāma sambuddho navutisahassāyuko, tassa pākāratikālanti bharanti yojanaṃ sadā, pāletu no sadā buddho bhayehi vividhehi ca. Paññāsa ratanubhedo sujāto nāma nāyako, hemavaṇṇo mahāvīro mahādhammavinodano, navuti vassasahassāni āyu tassa mahesino, sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Asīti ratanubhedo piyadassī mahāmuni, navuti vassasahassāni datvā loke nāyako, sopi sabbaguṇupeto sabbalokasukhapado, sabbadosaṃ vināsento sabbaṃ sotthiṃ karotu no. Asīti ratanubhedo atthadassī narāsabho, vassasatasahassāni loke aṭṭhāsi nāyako, tassa pākāratikālanti bharanti yojanaṃ sadā, nirantaraṃ divārattiṃ nātho sotthiṃ karotu no. Dhammadassī ca sambuddho asītyāṭṭhamukkhado, atirojati tejena sadevasūramānuse, vassasatasahassāni datvā loke mahāyaso, sabbasatte pamoceti bhayā rakkhatu no sadā. Siddhattho nāma sambuddho saddhiratanamukkhado, tibhave sotthiṃ janako satasahassaāyuko, saṃsārasāgarā loke santāretvā sadevake, nibbāpeti ca so satthā sadā sotthiṃ karotu no. Saddhi ratanamubbedo tisso lokekanāyako, anūpamo asariso atulo uttamo jino, vassasattasahassāni āyu tassa mahesino, ārogyañca mahāsukhaṃ hotu no tassa tejasā. Aṭṭhapaṇṇassa ratano phusso lokekanāyako, saraṇabhūsaṃ vibodhento nibbāpento ca devake, navutthivassasahassāni datvā loke mahāyaso, uttaranto bahusatte sadā sotthiṃ karotu no. Asītiratanubbedo vipassī lokanāyako, pabbaṇitāvati tassa samantā satayojane, sopi devamanussānaṃ bandhanaparimocayi, asītisahassāyuko nātho sotthiṃ karotu no. Sattatihatthamubbedo sikkhināmesanāyako, pabbaṇitāvati tassa samantā yojanattaye, sopi attaṃ sambuddho sattatisahassāyuko, karotu no mahāsantiṃ sukhitā ca mayaṃ sadā. Vessabhū nāma sambuddho hemarūpasamūpamo, saddhiratanamubbedo saddhisahassāyuko, brahmadevamanussehi nāgasuradzijehi vā, pūjitopi sadā nātho sadā sotthiṃ karotu no. Dālidraratanubbedo kakusandho mahāmuni, tassa kāyā nissaranti pabbatvārasayojane, sattarisasahassāni tassa āyu anuttaraṃ, karotu so sadā nātho āyuṃ sukhaṃ balañca no. Koṇāgamanasambuddho tiṃsahatthasamuggato, tiṃsavassasahassāni āyu tassa mahesino, dhammamattena tappetha devasaṅghaṃ surālaye, mahītale ca janataṃ sadā sotthiṃ karotu no. Kassapo nāma sambuddho dhammarājā pabhaṅkaro, vīsatihatthamubbedo vīsasahassa āyuko, anūpamo samasamo devasatthā anuttaraṃ, karotu no mahāsantiṃ ārogyañca jayaṃ sadā. Aṭṭhārasahattubbedo gotamo saccavadano, sabbaññū sabbatilako sabbalokasukhapado, sambuddho sabbadhammānaṃ bhaggehi bhājavayuto, vijjācaraṇasampanno sotthiyārogyaṃ dadātu no. Appatitā ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbalokambhiññāya sabbasattānukampino, sabbaverabhayātītā sabbalokasukhapadā, sabbadosaṃ vināsentā sabbasotthiṃ karontu no. Anāgate ca sambuddho metteyyo devapūjito, mahiddhiko mahādevo mahāsantiṃ karotu no. Sabbe paccekasambuddhā nirodhajānakovidā, nirālayā nirāsaṅgā appameyyā mahiddhiyā, dūrepi vineyye citvā sampadātaṃ khaṇena te, sandiṭṭhikabale katvā sadā santiṃ karontu no. Svākkhātatādhisampanno dhammo ca pariyattiko, saṃsārasāgara loke tāreti jinagocaro, kilesajālaviddhaṃsi visuddho buddhasevito, nibbānagamano santo sadā sotthiṃ karotu no. Sīlādiguṇasampanno saṅgho maggaphaletiṭṭhito, jitendriyo jitapāpo dakkhiṇeyyo anuttaro, anāsavo parisuddho nirājaso bhavābhave, nibbānagocaro santo sadā sotthiṃ karotu no. Iññatā koṇḍaññā thīro ratiññūna eko ahu. Dhammasekkābhisamayo tharā sotthiṃ karotu no. Vappa thīro mahāpañño mahādhammavinodano. Mahāsantikaro loke mahāsantiṃ karotu no. Bhaddiyo bhaddasīlo ca dakkhiṇeyyo anuttaro. Lokatthacarito thīro tharā sotthiṃ karotu no. Mahānāmo mahāpañño mahādhammavidhusutto. Mahākhīṇāsavo thīro mahāsantiṃ karotu no. Assaji thīro mahāpañño jitammāro jitindriyo. Jitapaññāsiko loke tharā sotthiṃ karotu no. Anupubbī kathaṃ sutvā yaso ekekamanusso. Ekadhammamanuppaddo sotthiyā rojjaṃ dadātu no. Satthavādikā ca paññā ca therā gihisahāyakā. Patvāna paramaṃ santiṃ tharā sotthiṃ karontu no. Ye tiṃsa pattavaggiyā rūpena thūlavaṇṇino. Khīṇāsavā vasībhūtā te karontu anāmayaṃ. Uruvelakassapopi mahāpurisānamuttamo. Ṭhāpito ekaddhānamhi tharā sotthiṃ karotu no. Yo natthi kassapathīro puññakkhetto anuttaro. Sasaṅgho sīlasampanno tharā sotthiṃ karotu no. Dhammappacarito santo yo thīro khayākassapo. Saṃyutto bhavānisannehi tharā sotthiṃ karotu no. Lokanāthaṃ ṭhapetvāna paññavantānapāṇinaṃ. Paññāya sāriputtassa kālaṃ nikkhanti soḷase. Sāriputto mahāpañño paṭhamo aggasāvako. Dhammasenāpati seṭṭho tharā sotthiṃ karotu no. Pādaṅgulikamattena vijayantapakampano. Paṭhaviṃ mahatiṃ sabbaṃ samattho parivattito. Moggallāno mahāthīro dutiyo aggasāvako. Iddhimantānaṃ so āgū tharā sotthiṃ karotu no. Mahākassapatheropi uddhaṭṭhakaṇṇakanibho. Duṭṭhaguṇeganikkhato tatiyo satthusāvako. Araññavāsābhirato pañcasūkuladharo muni. Sugatasāsanadharo tharā sotthiṃ karotu no. Āpatti anāpattiyā ca tikikkhāya kovido. Vinaye ekanikkhato upālī satthavaṇṇito. Vinaye pāramīpatto vinaye gocaro muni. Karotu no mahāsantiṃ sotthiyā rojjaṃ dadātu no. Anuruddhamahāthero dibbacakkhunamuttamo. Ñātiseṭṭho bhagavato sotthiyā rojjaṃ dadātu no. Ujjhāgūlikānaṃ āgū bhaddiyo susamāhito. Kālikaudāyaputto ca tharā sotthiṃ karotu no. Ānando puttupaṭṭhako saṅgīti sādhusammato. Bahusutto dhammadharo tharā sotthiṃ karotu no. Kimmīro sirisampanno mahāsukhasamāpito. Mahākhīṇāsavo jāto mahāsantiṃ karotu no. Karuvāsaṃ vasitvāna pasanno buddhasāsane. Pukkusa rahataṃ patto tharā sotthiṃ karotu no. Kulapasārajanako kāludāyī mahiddhiko. Etadekaṭṭhito thero tharā sotthiṃ karotu no. Seṭṭho dhammacatīkānaṃ tiṇṇaṃ vedanappāragū. Puṇṇo mandanīyaputto thero sotthiṃ karotu no. Bhāradvājo mahāthero sīhanādanamuttamo. Ṭhāpito aggaṭthānamhi tadā tuṭṭhiṃ karotu no. Saṅkhittapāsitamattham vitthālena vijānako, kisāno bhavanisanneho thero tuṭṭhiṃ karotu no. Lakkhaṇapattiyo dhīro mañjuttarānamuttamo, ṭhāpito aggaṭthānamhi tadā tuṭṭhiṃ karotu no. Araṇṇavihārinaṃ aggo dakkhiṇeyyo anuttaro, subhūti bhūtadhammino thero tuṭṭhiṃ karotu no. Araññavāsinaṃ aggo revato khattiravaṇṇiyo, vivekābhirato dhīro tadā tuṭṭhiṃ karotu no. Jhāyīnaṃ uttamo dhīro kiṅkārivaṭṭanāmako, samādhijhānakusalo tadā tuṭṭhiṃ karotu no. Soṇo ca koḷivīsopi āraṭṭhaviriyānamuttamo, pahitattho sadā dhīro tuṭṭhiṃ phāsuṃ karotu no. Kalyāṇavikkaraṇānaṃ soṇo guttikaṇhopi ca, aggotivaṇṇito dhīro tuṭṭhiṃ phāsuṃ karotu no. Lābhīnamuttamo dhīro sīvali iti vissutto, soraso paccayādemhi tuṭṭhiṃ phāsuṃ karotu no. Satthadimuttānaṃ aggo veggalī iti nāmako, pamojjabahulo dhīro tadā tuṭṭhiṃ karotu no. Rāhulo buddhaputtoti sikkhākāmānamuttamo, dāyādo sabbadhammesu mahāsantiṃ karotu no. Satthāya pabbajitavāna ratthapālo parakkami, etadagge ṭhito yeva tadā tuṭṭhiṃ karotu no. Kondaṭṭhano mahāthero salākaṃ paṭhamaṃ gato, ṭhāpito yeva ṭhānamhi tadā tuṭṭhiṃ karotu no. Paṭipannavanttānampi eggoti buddhavaṇṇito, veṅgiso arahaseṭṭho tadā tuṭṭhiṃ karotu no. Samantapāsādikānaṃ aggaṭṭhānamhi ṭhāpito, upaseno vegantaputto tadā tuṭṭhiṃ karotu no. Tabbo mallaputto thero senāsanapaññāpako, ṭhāpito aggaṭṭhānamhi tadā tuṭṭhiṃ karotu no. Pilenaveyyasamaṇo devatānaṃ piyo ahu, ṭhāpito aggaṭṭhānamhi sotthiāroccaṃ darātu no. Bāhiyyo tālusīliyo khippabhiññānamuttamo, karotu no mahāsantiṃ āroccañca jayantarā. Kumārakassapathero cittakaṭhinamuttamo, micchāvitthikupassero tadā tuṭṭhiṃ karotu no. Paṭisambhidapattānaṃ aggaṭṭhānamhi ṭhāpito, kuṭṭhito arahaseṭṭho tadā tuṭṭhiṃ karotu no. Appapādo mahāthero appapādānamuttamo, pākulo arahajāto tadā tuṭṭhiṃ karotu no. Pubbenivāsavedīnaṃ eggoti buddhavaṇṇito, sobhito nāma so thero tadā tuṭṭhiṃ karotu no. Mahākappinatheropi bhikkhu ovādako ahu, kusalo ovādadāni tadā tuṭṭhiṃ karotu no. Bhikkhunovādakanaggho nandako iti vissutto, pāletu no sadā thero sotthiṃ phāsuṃ karotu no. Indriyesu guttadvāro aggaṭṭhāne ṭhito ahu, nandathero vasippato tadā tuṭṭhiṃ karotu no. Tejodhātukusalānaṃ aggaṭṭhānamhi ṭhāpito, sāgato nāma so thero sotthiṃ phāsuṃ karotu no. Seññāvivedakusalo padhāno bhāvanārato, buddhasisso mahāpanto mahāsantiṃ karotu no. Culapanthakatheropi manomayābhinimmito, ṭhāpito aggaṭṭhānamhi tadā tuṭṭhiṃ karotu no. Paṭipānīyakānaṃ tu aggaṭṭhānamidhampido. Rāto dhīro mahāsotthiṃ karotu no anāmayaṃ. Rukkhacivaradhārānaṃ bhikkhūnaṃ uttamo ahu. Moggallāya mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vimalo vimalabhiñño surūpo susamāhito. Rajo nalimpati khande mahāsantiṃ karotu no. Dhammapālo mahāpālo mahādhammadharo yati. Mahākhīṇāsavo loke mahāsantiṃ karotu no. Cakkhupālo mahāthero paṭhāno sīlasaṃvuto. Pahitattho mahākāyo mahāsantiṃ karotu no. Sabbaverabhayātīto nārado āsavakkhayā. Mahāsantikaro loke sadā sotthiṃ karotu no. Buddhapūjāya nirato jinapaṭiparāyaṇo. Saddhammassavano dhīro sadā sotthiṃ karotu no. Pacchimabhavasampatto gotamo bhāvanārato. Rāgakkhayamanuppatto sadā sotthiṃ karotu no. Senāsanesu sabbāyaṃ laddhā jhānaṃ samārabhi. Gotiko buddhajayanto sadā sotthiṃ karotu no. Buddhe pasannamānaso subāhu pañjarīkato. Khīṇāsavo vasībhūto mahāsantiṃ karotu no. Vipassanāya pasutto viriyo susamāhito. Sato cāyī vane vāsī sadā sotthiṃ karotu no. Uttiyo vinayadharo atikkanto narāmare. Dhārento antimaṃ dehaṃ sadā sotthiṃ karotu no. Vimalo virajo cando jāto pantaraketuna. Bimbisāradhajo thero sadā sotthiṃ karotu no. Brahmāriññeva jitavāna bhāvento kusalaṃ bahuṃ. Yogakhemamanuppaddo sabbiyo santiṃ karotu no. Pubbenivāsaṃ jānanto dibbacakkhu visodhano. Nāgito arahataṃ patto sotthiyārojjaṃ dadātu no. Pātimokkhamanuppaddo vijayo reññagocaro. Lābhalābhī tathā santi sadā sotthiṃ karotu no. Taṇhāsataṃ visatetvā vadetvāna vipassanaṃ. Saṅgharakkhito mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Araññavāsābhirato bhavanetisamūhato. Dhammānaṃ pāramipatto uttaro pātu no bhayaṃ. Pubbe puññāni katvāna pubbayogaṃ samārabhi. Usabho arahataṃ patto sadā sotthiṃ karotu no. Samāpattisamāpanno jalabhiñño mahiddhiko. Sīvako buddhajayanto sadā sotthiṃ karotu no. Sattariyatano thero daniyo dhammasāgaro. Vantasaṃsāragamano sadā sotthiṃ karotu no. Pañcakkhandhe pariññāya bhāvayitvāna nibbutiṃ. Patvāna paramaṃ santiṃ bodhiyo pātu no bhayaṃ. Upanissayasampanno ujjhayo buddhamāmako. Lokattha pasutto thero sadā sotthiṃ karotu no. Buddhapacārasampanno pabbajī jinasāsane. Sañjayo nāma so thero sadā sotthiṃ karotu no. Mārañjayo mahāthero rāmaṇeyyo mahiddhiko. Nibbānaniyyajito so sadā sotthiṃ karotu no. Ubho pāpañca puññañca vidhivato anāsavo. Vīrathero rahapatto sadā sotthiṃ karotu no. Puṇṇamāsa mahāthero pañcukūladharo yati. Pubbakiccavidhiṃ katvā mahāsantiṃ karotu no. Pañcaseyyo pañcajaho pañcasuttaribhāvano. Pañcasaṅghādhiko thero sadā sotthiṃ karotu no. Pubbe rāgaṃ vicārento jinapaṭiparāyaṇo. Bhīlaṭṭhatīto vantādaro taratantiṃ karotu no. Pañcuppannāni abyāpajjhānikañci natthi jīvite. Ajitoto mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Vividhanitaye puññe katvā sambuddhapaṭimā kulathero rahapatto mahāsantiṃ karotu no. Vipattiddhammadāyādo thero nijjottanamako nibbānāgamasantiṭṭho tarasantiṃ karotu no. Tisso vijjā anuppatto sukhandho nāma soraha sabbapāpaparikkhiṇo tarasotthiṃ karotu no. Nandiyo sattasampanno jitakleso-mahāthero abhiññāpāramīpatto tarasotthiṃ karotu no. Kilesajāpitā yena jitadhammaratena so kamāraputavimalo tarasotthiṃ karotu no. Devalokamanussesu anubhutvā vibhūtiyo tissa-thero mahābhūto mahāsantiṃ karotu no. Suvimutto mahānāgo tīhi viṅkehi muttako sumaṅgalo mahāthero mahāsantiṃ karotu no. Nirikalo nirāsāso mallakhilavisodhano vivekabhirato gutto tarasotthiṃ karotu no. Pavivekamanuppaddo girimanandanāmako bhāvento kusale dhamme tarasotthiṃ karotu no. Buddhasāsanamārato samiddhibhāvanārato samiddhiguṇasampanno tarasotthiṃ karotu no. Āraddhitajino santo jotikadhero mahāraha vimutto sabbasaṃsāra tarasotthiṃ karotu no. Senāsanāni panthāni sevanto jānamārabhi sālabhiñño mahāsuṇḍo tarasotthiṃ karotu no. Channathero sahajāto suṇanto jinasāsanaṃ yogakhemamanuppaddo tarasotthiṃ karotu no. Meghiyo buddhupaṭṭhako jinapaṭiparāyaṇo micchāvittikkupacchedo tarasotthiṃ karotu no. Upavāṇo mahāthero mahākāyo mahāraha mahiddhiko mahātejo tarasotthiṃ karotu no. Saṅkisso soradhammano sabbasaṃyojanakkhayo pāletu no sabbabhayā sotthiyā rojjaṃ dadātu no. Paññābyākaraṇīsikho mettāyaṇarato yati sopākopāyasampanno tarasotthiṃ karotu no. Khettasampattisampatto vaḍḍhamāno va sotthinā sumano arahajāto tarasotthiṃ karotu no. Piyo devamanussānaṃ sāṇuthero bahussuto mettācāyī tamoghātī tarasotthiṃ karotu no. Yo ca pubbe kataṃ pāpaṃ kusalena abhidhīyati aṅgulimālo so thero tarasotthiṃ karotu no. Vipassanādhurā yepi therā samatthayānikā khīṇāsavā mahātejā mahādhammavinodana jhānikajhānikā yepi dhammābhisamayādayo sabbe sotthiṃ sadā ṭhentu jayamārojjamāyuno. Ratiññūnaṃ bhikkhunīnaṃ gotamī jinamātussa ṭhāpitā ekaṭṭhānamhi sadā sotthiṃ karotu no. Mahāpaññānamekaṭṭhā khemā thirī dipāgatā sāvikā buddhaseṭṭhassa sadā sotthiṃ karotu no. Therī uppalavanā ca iddhimantānamuttamā sāvikā buddhaseṭṭhassa sadā sotthiṃ karotu no. Vinayadharīnaṃ ekā paṭṭhāsārathi visuddhā Mātāpitā ekatānamhi tarasotthiṃ karotu no. Dhammaghātikā pavarā dhammā dinadināmikā. Ṭhāpitā ekatānamhi tarasotthiṃ karotu no. Sāyikānaṃ bhikkhunīnaṃ nandadhirīti nāmitā. Ekatāne ṭhitā ahu tarasotthiṃ karotu no. Āraṭṭhaviriyānaṃ ekā sonadhirīti nāmikā. Ṭhāpitā tatthatānamhi tarasotthiṃ karotu no. Dibbacakkhukānaṃ ekā pakulā iti visuddhā. Visuddhanayanā sāpi tarasotthiṃ karotu no. Kuṇḍalakesā bhikkhunī khippabhiññāṇamuttamā. Ṭhāpitā yeva tānamhi tarasotthiṃ karotu no. Therī bhaddakapilāni pubbajātimanussarī. Tāsaṃ yeva bhikkhunīnaṃ ekā sotthiṃ karotu no. Therī tu bhaddakissānā mahābhiññāṇamuttamā. Jinenā sukhadukkhassa tarasotthiṃ karotu no. Rukkhacīvaradhārīnaṃ ekā kisāpi gotamī. Ṭhāpitā ekatānamhi tarasotthiṃ karotu no. Siṅghāḷamātā bhikkhunī saddhātimuttānamuttamā. Karotu no mahāsantiṃ āroccañca sukhaṃ sadā. Yaññā bhikkhuniyo sabbā nānāguṇadharā bahū. Pālentu no sabbabhayā sokarogādisambhavā. Sotāpannādayo sekkā saddappaññasīlādhikā. Bhāgato kilesadahanā tarasotthiṃ karontu no. Sumano sumanasalo aravalirapattako. Champiyo mucalindo ca kambalo bhujagessaro. Kālanāgo mahākālo siṅghapālo mahodaro. Maṇikkanto maṇiyekkhi nandanāgo panandako. Varuṇo dhataraṭṭho ca kuṅkuvilo palālako. Citranāgo mahāvīro chabyāputto ca vāsuki. Kaṇhagotamo bhujagando ikkhidummasikho tathā. Cūḷodaro ahicchatto nāgā erāpathādayo. Āsīvisā ghoravisā ye sabbe nayanā udhā. Chalattha vā dharattha vā pabbatiyā narīsarā. Karontu no mahāsotthiṃ āyumārogiyaṃ sadā. Niccaṃ ujusatthicca lomakā. Maṃsapiṇḍādayo pettā pettavimānikādayo. Pālentu no sabbabhayā sadā te sukhino sadā. Ye pahārādasamvarā pariyāsūragaṇā ca ye. Vipassitā sūragaṇā chandasūragaṇādayo. Sabbe tepi mahātejā bhūtayakkhanivāraṇā. Karontu no mahāsotthiṃ āroccañca jayaṃ sadā. Ye yakkhā sattasahassā bhummā kāpilavatthukaā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Sabbe tisaraṇā yakkhā mahiddhikā jutindharā. Karontu no mahāsotthiṃ āroccañca jayaṃ sadā. Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino. Buddhapūjāya niratā sadā sotthiṃ karontu no. Sātāgirā tisahassā yakkhā nīlādhivaṇṇino. Nānābhāvasampannā sadā sotthiṃ karontu no. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ sadā sotthiṃ karontu no. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati. Yo yagghehi parivāro tarasotthiṃ karotu no. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. So rājā saha puttehi tarasotthiṃ karotu no. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Virūḷho saha puttehi tarasotthiṃ karotu no. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Virūpakkho saha puttehi tarasotthiṃ karotu no. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Kuvero saha puttehi tarasotthiṃ karotu no. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā. Daddallamānā aṭṭhaṃsu tarasotthiṃ karontu no. Tesaṃ māyāvino dāsā āguṃ vañcanikā saṭhā. Māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca. Panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janesabho. Haro pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha mahabbalā. Modamānā tarasotthiṃ no karontu anāmayaṃ. Mahantā nāgassa nāgā vesālā saha tacchakā. Kambalassatarā cāpi merupālasiṭā balā. Yāmunā dhataraṭṭhā ca sabbe nāgā yasassino. Erāvaṇo mahānāgo no karontu anāmayaṃ. Mahiddhikā supaṇṇā ye nāgarāje mahabale. Gahetvā jinapañjarameva rakkhanti nābhibhalā. Te buddhasaraṇā sabbe sotthiṃ karontu no sadā. Paṭhavyāpo ca tejo ca vāyo devā mahiddhikā. Upasarena nibbattā tarasotthiṃ karontu no. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇikā sabbe tarasotthiṃ karontu no. Paṇṇarasoyojane yāme vimāne ratanamaye. Ṭhito tame vihantvāna suriyo sotthiṃ karotu no. Cando sītakaro loke pāpūpayacaritodayo. Mahāndhakāra veṭṭhanti tarasotthiṃ karotu no. Veṇḍū ca sahalī devā asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā devā suriyanisitā. Buddhassa māmakā sabbe tarasotthiṃ karontu no. Nakkhattāni purakkhatvā devā mandavalāhakā. Sakko purindado seṭṭho tarasotthiṃ karontu no. Mahantā sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā devā devā vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā tarasotthiṃ karontu no. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā devā devā manopadūsikā. Athāpi harayo devā devā lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā sabbe devā yasassino. Dassīti dasadhā kāyā issarā sotthiṃ karontu no. Sukkā karambhā aruṇā āgū veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasīti dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā jinadānā sadā sotthiṃ karontu no. Lokadhātusahassesu dasasveva samantato. Devā devopaṇhagaṇā sadā sotthiṃ karontu no. Khemiyā kaṭṭhakā ca jotināmā mahiddhikā. Lambitakā lāmaseṭṭhā sadā sotthiṃ karontu no. Jalathā jalathiññe devā kaṭaṭṭhakādayo. Yakkhagandhabbakumbhaṇḍā pisācā ye mahoragā. Mittacittā ca sabbe te sotthiṃ bhāsuṃ karontu no. Tāvatiṃsā ca ye devā yāmā devā mahiddhikā. Tusitā ca mahādevā nimmānaratino mārā. Vasavatti suratino sabbe devā sahāvāsavā. Buddhapūjāya niratā sadā sotthiṃ karontu no. Brahmānopārisajjā ca ye ca brahmapurohitā. Mahābrahmā ca sabbe te paṭhamajjhānasaṅgino. Mettavihārino santā sambuddhassa parāyaṇā. Karontu no mahāsotthiṃ sekkhā sekkhā puthujjanā. Parittābhappamāṇā brahmā ca ābhassarā tathā. Buddhapūjāya niratā dutiyajhānasaṅgino. Mettākaruṇikā sabbe sabbasattahitetthino. Karontu no mahāsantiṃ sotthimārogyamāyuvaṃ. Parittasubhā brahmano appamāṇasubhā ca ye. Subhakiṇhā ca brahmano tatiyajhānasaṅgino. Pabhāya pharaṇā loke buddhajhānaratā sadā. Ahiṃsā sabbasattesu sadā santiṃ karontu no. Vehapphalābhī brahmano catutthajhānasaṅgino. Sekkhā puthujjanā sekkhā sadā santiṃ karontu no. Sampattīyā na hāyanti brahmano jinasāvakā. Avihā nāmakā sabbe sadā santiṃ karontu no. Atappā nāma brahmano catutthajhānasaṅgino. Brahmavihārikā sabbe sotthiṃ bhāsuṃ karontu no. Sudassā nāma brahmano virūpājhānabhogino. Apunagamana kāme santiṃ bhāsuṃ karontu no. Brahmavihārasampannā jinapaṭiparāyaṇā. Brahmano sudassī nāma sadā sotthiṃ karontu no. Akaniṭṭhā ca brahmano jeṭṭhā sabbaguṇehi ca. Pahīnā bhavanissannehā sadā sotthiṃ karontu no. Paṭhamārūpā brahmano sabbarūpavirāgino. Jinapaṭiratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Dutiyārūpā brahmano heṭṭhājhānavirogino. Jinapaṭiratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Tatiyārūpā brahmano heṭṭhājhānavirogino. Jinapaṭiratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Catutthārūpā brahmano heṭṭhājhānavirogino. Jinapaṭiratā sabbe sadā sotthiṃ karontu no. Videhe parako yāni jambudīpe kurumhi ca. Devayakkhapisācehi saddhiṃ vijjādharādayo. Ākāsaṭṭhā ca brahmano jalathā cantalikkhaja. Dvipadādayo ye sattā sadā sotthiṃ karontu no. Mārasenā vigatassa jinatta sukhasāyino, tejobalena mahatā jayamaṅgalamatthu no. Nānāguṇavichittassa rūpakāyassa satthuno, sabbadevamanussānaṃ mārabandhavimoccino, mettābalena mahatā jayamaṅgalamatthu no. Sabbaññutatikāyassa dhammakāyassa satthuno, sikkhātiyāgocarasāpi gocarasseva puriyā, tejobalena mahatā sabbamaṅgalamatthu no. Rūpakāyasarisassa nimittassa mahesino, dhammassa vatthuno sagge devānaṃ sugatāpati, tejobalena mahatā jayamaṅgalamatthu no. Sekkhitvā mānuse deve moceyitvā ca devake, saṅgāre paccahantassa nibbutassa mahesino, mahantenānubhāvena sabbamaṅgalamatthu no. Caturāsītisahassadhammakkhandhassa tejasā, navaṅgasāsanassapi navalokutarassa ca, sabbapāpavāhena sabbamaṅgalamatthu no. Mahāturiyasaṅghassa puññakkhettassa dādhino, pahīnā sabbapāpassa sīlādikkhandhadhārino, mahātejānubhāvena sabbamaṅgalamatthu no. Pātāle bhūtalākāse devā yakkhapisācakā, vijjādharā ca gandhabbā nāgakumbhaṇḍarakkhasā, sabbe sammānubhāvena sabbamaṅgalamatthu no. Iccevamuppādasantaṃ yo vadeyya suṇeyya vā, vijeyya sabbapāpāni uddhattañca bhavissati. Sotthikāmo labhe sotthiṃ sukhakāmo sukhaṃ labhe, āyukāmo labheyyāyuṃ puttakāmo labhe sute. Na tassa rogā bādhenti vātapittādisaṃbhavā, akālamaraṇaṃ natthi na devavīsamo sare. Na cuppādabhayaṃ tassa nopi pattabhayaṃ tathā, na santi dunnimittaṃ pāpakammaṭṭhitāni ca. Dīghamāyu mahāsotthi ārogyañca sadā bhave. Yo sutvāpi mahāsantiṃ saṅgāmabhavisse naro, vijayī verino sabbe na satthe abhibhuyate. Sabbadā labhate pītiṃ vipattiṃ nāvagahati, rogehi nābhibhuyate savatthuhi vivaḍḍhate. Yatra dese vaggo vaggā pālakā rakkhasādayo, uppādassanti ghosena sabbe tattha samantite. Yamuddissa vade santiṃ sahajīvaṃ cāpyajīvitaṃ, so muccati mahādukkho pappoti sugatiṃ sadā. Devadāne nagare vā niccamuppādasantiyā, pālakā devarājāno tejasirivivaḍḍhanā. Paṭhabyāpādisañjātā uppādasantalikhajā, indādijanituppādā pāpakammasamuṭṭhitā. Sabbuppādā vinassanti tejasuppādasantiyāti. Uppādasanti niṭṭhitā.